Jadi kali ini mau unboxing 3 item, tas, kaos, sama botol minum. Oke, ini dia penampakannya dari botol minumnya. Ini ya. Oke, next. Jadi selanjutnya yang ini saya mau buka dulu ya. Jadi ini udah pasti asli ya. Udah ada ininya nih. Nah, ini lebih kerennya lagi. Ini buat tempat kita minum. Ini kan. Nah, satu lagi, ini tuh buat kita spray muka. Ini buat spray. Jadi kalau tuh, ini sih keren, nice banget sih ini. Jadi kenapa ada selangnya tadi? Buat kita semprot muka, dia kayak spray. Nice. Untuk bajunya ini biasa sih kayak sablonan gitu. Terus kalau bahannya sih ya bahan pada umumnya ya. Ini juga tulisannya True Breeze Your Neck. Ini sih yang saya tahu bahannya sih adem ya. Jadi kalau di sini kalau kalian lihat detailnya itu dia kayak agak tembus pandang, cuma agak bolong-bolong gitu nih. Nih tuh juga lah. Nice banget sih menurut saya. Warnanya juga kebetulan saya suka banget ya.